Pom muaj, saib leej twg txhum, leej twg tsi. Kuv nyam tuaj tus Moob ua has li na, kuv tias Maj Xua, npau no kawg li Moob. Hais tsawg hais zas puab los hais zas tau, tuaj lus, tuaj lus, Hmaj Lawj koj hais tas nim no koj xav, koj xav koj hais ib lo nteb ne os, es koj xav hais lo nteb mas lwm zas mas, koj lub ncauj koj tais nkaus li na, koj lub ncauj no koj xyuam xim tau, kuv tsis ntaus koj na, tab mas yog koj hais ob zas kuv kub nraim koj, tab mas kuv tas yog koj tau hais zaum peb los mas kuv kaj tas koj lub ncauj mas tais nkaus no kuv hais tau lus xwb mas. Tab mas thaum twg tuaj txaum ntawd ua hais tuaj lus ob zas lawm, zaum ob no mas hais tsawg ntxiv zam peb, rau ntxiv zam peb, zam peb no mas koj hais, kuv tsis yog nim ntxawg ntaus koj, tab mas kuv npuaj koj xwb. Rau ntxiv zam peb, kuv tus no cuaj hnub kaum hmo tuaj lub rooj no, kuv tsis tau ntshai leej twg. Thov mas kuv khaws, thov mas kuv khaws. Lam tseg kuv saib. Ces leb kuv paab koj, koj yeej tuaj nthab kuv. Kuv leej na, yeej koj cia mus yuav koj, kuv nyaj txog tsis muaj. Khav lub me nyuam na. Koj lub neej koj xav tsuas ntseeg plev li xwb.